Peda iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu agi ka ninga ke Terepin Iban. Tabi bala nyadi begulai baru kitai ba channel Chup Anak Temuai. Nyadi ke sekali tu ku deka nampung Chupin Iban kitai ke betajuk Puni tu kujung ke agi ba tusun ke sepuluh. Tang sebedau nya anang ningat mah ngagai bala kitai ke baru datai ke baru sangkai pia mega baru ninga ke Chupin Iban Puni tu ba channel Chup Anak Temuai subscribe au ngambi ke kita enda tinggal pia mega nemu lebuh maya ku ka nampung nusui ke Chupin tu sampai abis. Nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai. Sebulan udah nya udah bekau niang Sudan ke udah nadai dia deh Sunti enggau Serani baum deka bejalai ngiga ke lauk. Semina duai aja meh kediri ri ngiga ke miding paku tekuyung enggau mansai. Udah ke besimpan ke bekal ba anak raga seduai, dia da seduai lalu betunda udi ga nuju jalai pendai. Sinu amat mati Serani enggau Sunti laban ke sekali tu nadai Sudan enggau seduai iya. Puang amat meh kami duai unti udan. Nadai nuan enggau kami duai saum bejalai, pia ko Serani sebana dalam ati iya. Injin muto ai ke dipasang Serani. Lalu Sunti mega ngeluan perau seduai. Enti ngelama tu, Sudan belama meh masang meto ai sida tiga tang ke diatu semina seduai aja meh gelik-gelik ngenati kediri. Ba kampung Kepayang, dia deh seduai perlu sangkai ga ba nanga Sungai Kepayang. Tali perau lalu ditanchang ke ba pun kayu ke besai ba tebing sungai nya. Seduai endang enda sangkai ba ulu agi laban ulu agi pen bisi ga penyangkai. Ngulu ai meh seduai ke bejalai ngepun ke pengawa seduai ke mansai. Sunyi amat puak kampung Kepayang meh nya. Maya ke mansai dia duai tepeda ke sumbuk paku enggau kemiding ba tebing sungai. Lama amat ga ko cherita kampung Payang nadai orang nengah lama tu. Suah agi ke dipansai sida Lubok Nila ari penyau tengah hari dia deh Sunti enggau Serani perlu ngetu ke ba tebing sungai Kepayang. Seduai pelalu bebantai ke bekal lalu merarau dia tengah hari nya. Perut ke majak lapar disepi nyau minta isi. Sekali enda lama udah nya, enda mukai-mukai pending seduai tedingaka munyi babas munyi ke benung ditujah orang. Unti, bisi ninga utai nuan? Pia betanya Serani seraya ke betelai. Bisi ah. Baka ke bisi orang benung bejalai ngelawa tua kitu. Pia ke terus saut Sunti. Lama agi munyi tapak kaki orang ke bejalai nya makin semak agi, makin nyarih agi didinga seduai. Udah nya, gah pia ko munyi orang negah seduai ari belakang. Sapa nya kini wai menyadi? Malik deh Sunti enggau Serani tadi sekali melut mata seduai. Lebuh ke meda, tiga iku kama amat dikelala sida iya. Iya nya sapa agi deh? Enti ukai Josephine, Jura enggau Jelena. Kita tiga nya tadi pia? Pia ko tanya Serani. Kami tiga mih. Nama takut kami tiga pia? Pia ku Jelena bejaku seraya ke merak Serani. Takut ke kita? Pui! Pia ku Serani udah nya ngeludah tanah. Dia deh pansut deh laki dua iku ari babas meh nya maya Jelena ke nempiak jari meniga kali udah nya. Gamal orang nya orang lelaki endang enda dikelala. Tanchang seduai iya tu pia ku Jelena. Ngasuh lelaki diku nya nanchang tubuh Sunti enggau Serani meh nya. Gila nuan nya Jelena, tulah nuan ngaga kami duai baka tu. Pia ku Sunti merah. Enda aku gila deh tang seduai ke gila. Ko jaku ngerajin kediri minta puji bejalai sebelah babas. Kumbai seduai enda nemu kami seduai ke bejalai ngagai Sungai Kepayang kitu. Mayuh pending aku tu nemu. Pia ko Jernah bejaku. Udah nya Sunti perlu nanya. Iya ga nama tuju nama utai ke deka nuan. Ngagai kami duai tu dah. Eh. Enda mayuh utai pinta tang minta seduai tu begulai enggau Sudan ba Sebayan Dedin. Pia ku Jelena udah nya nyaut jaku Sunti wai menyadi. Jai amat ga adat Jelena tu ne pia. Enda lama udah nya dia je Jelena lalu bejaku baru. Tanul. Nya Tanil. Aku enggai seduai tu lepas ah. Jaga manah seduai tu. Enti seduai deka ngereja ke duiku nya, peneka seduai mah. Manah nya tak barang ko seduai, nadai orang meda di kampung ditu. Pia ku Jelena udah nya madah ngagai laki diku nya lalu ketawa. Aa nama agi deh ninga munyi jaku Jelena munyi nya. Gaga amat meh lelaki diku nya ninga ngasuh ngereja ke sunti enggau serani di kampung. Kami duai pulai enda lama lagi kami duai atai baru lalu bemalam ba kebun kami ba simpang janan. Pia ku Jelena udah nya. Au meh wai. Jampat deh saut Tanil. Au nyaut Jelena. Dia deh Jura, Juspin enggau Jelena pelalu mulai kediri ga. Semina tinggal meh Serani enggau Sunti ke udah ditanchang ke. Manah amat indu dua iku tu mua ga bajik. Tubuh ga manah amat dipeda aku eh. Pia ku Tanul. Rugi tua muai peluang tu. Manah amat awak tu. Enti tua enda merimba negu tanah emperan seduai iya. Nama guna ngereja ke seduai iya enti sema seduai tu udah parai? Ukai bisi asai dia lagi dia. Manah ke maya seduai ke agi idup tua naka ulih ngereja diku tu pia ku Tanil bejaku enggau Tanul. Aku tu setuju aja pia ku saut Tanul. Seduai anang memacham ah. Anang mayuh ulah seduai pia ku Sani merak. Sunti nyau nyabak ke laban ke takut deh. Rindu amat aku tu meda indu mangah. Pia ku Tanil udah nya lalu ketawa rakah-rakah. Seduai iya sekaban nya majak ga ngansak semak agi ngagai tubuh Sunti enggau Sani. Tanchang tubuh Sunti enggau Sani endang udah dibuka. Deka ngelari kediri meh seduai yang tadi tang enda ulih laban Tanil enggau Tanul endang udah dulu merekuh ke tubuh seduai iya. Serani perlu dikatung Tanul ngagai babas iya ke repa agi pia mega Sunti agi bedau ga ba endur nya tadi semina jauh mimit ga ari Tanul ke ngemai Serani. Nya alai bala menyadi Cherpin Iban puni kitai tu dilengka aku dulu nangka tu nganti aku ke nampung baru udah tu ila. Minta ampun aku au, ukai ga sengaja ngenang tauka besebut ke utai ke kamah tang kati ku enggau tu endang jalai cherpin puni kitai tu au. Nama meh nasib tauka penyadi Sunti enggau Serani iya ke dipasung ke dikereja ke Tanul enggau Tanil di kampung din nya alai enti aja meh udah tu au. Terima kasih enggau bala kitai ti endang seruran ninga. Terima kasih mayuh mayuh. Nya udah habis. Datai baru ila kena semua ya. Nusui ke kitai ensera Terpin Iban. Anang enda ingat subscribe kita neh ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.